udah diguyur hujan aja nih guys. Untung gak kehujanan. Udah sampai baru hujan. Alhamdulillah hujan guys. Lama gak hujan. Nah, berangin guys. Tadi ada angin badai. Haha. Sepi guys, nggak ada manusianya. Wow, berangin guys. Anginnya kencang banget. Jalanan juga pada sepi nih guys. Seger, adem. Hujan bawa rahmat guys.